Nelimen ke Samson Teron, Amreng Committee along 153 a president lo. Lasi pini press meet mane social media nanglitum aphan nangchehang nangkok abangke. Nelitum 9 Amreng constituency along abangke BJP akimi abang pu penan apor dolo laso atomon nangkejap. Lasi lason thakthaksi kedamtang joining program along penan along dolo same akimi abang pu pen amatsi la akimi atum abang penan kam nangklem abang. Hadak CM na pinkhat pen akimi abang chipupe pin pen kam klem rapet nangji pu same ladak abang kalidet. Lasi lason vangbom vangbom pensi non vangbom vangbom pensi non nelitum asokti kendro under along Charchim a-polling along tame tarik 4 mass joining program bi pu khobor along pensi nelitum chingrum nangkoklo. Lasi ladak abangke nelitum rong asor atum abangke komane akimi atum le meeting nangter tame BJP meeting ke dun itum do. Seta ladak abangke la akimi atum abangke lason abang kalidet mane joining atum jongsi do pulote meeting nangdun po ke. Hadak abangke joining atum kali. Athe nelitum a-booth along tame, Charchim a-booth a-polling along tame, Amreng a-polling along tame, ba Mukindor polling along tame, hala abang APHLC kedo atum do-etlo, Congress do atum do-etlo, halatum aphan ke jong hele kethan amta abang vangvelo. Lasi nelitum adim along abangke joining program kebi aphan abangke joining program le bi seta nang joining dun abang si avelo. Ako ko nang joining dun same ilitum aphan a-party aphan nangke-ong dun a-vote nangpidunji atum kali. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan ta chiningrilo je nelitum a-polling along ba mate nelitum ahavar along tame akimi abang atomon abang kaveda si ekdom isivet ilitum mane BJP lote BJP pu laso abang kedo-etji aphan lasi non akimi atum pu same non nangkeklem abangke klem rapet nang pu same nelitum booth aphan nangpajuje lapen mondol a-president lapen nelitum local MAC atum nangpajuje mane klem purpur det asonsi theklong. Tar mane khobor nangkipi pulote nangma meeting along ingnilun, ladak kachingvai adim ingnilun si booth a-president aphan ta kehang, mate dak sokti kendro atum aphan ta kehang, laso abang kalidet nangji. Lasi neli ahin pen kachiningri mate neli ahin pen kachiningri kethedung ke non iphrang kevangji abangke nelitum along ta laso homoisa abang un an abang nangpangsam nangpo laso abangke. Lasi neli ahin pen abangke la-ansi neli ahin chot.